Enak Kak? Iya, diberesin ya sampahnya ya. Pakai tidak. Manis. Manis apa kecut? Manis. Manis. Kenapa bisa terbang? Iya kan punya sayap serangganya. Kenapa punya sayap? Ya biar bisa terbang. Tuh punya sayap. Nggak bisa terbang. Mau jalan aja, tanya jalan. Capek kan? Kalau terbang bus. Dapat. Pagi udah. Dah. Iya udah pagi. Tuh itu apa? Yang kecil. Apa? Itu. Lembing. Itu. Yang putih. Bekas cat. Tadi yang kecil. Serangga. Bukan. Ya itu kelihatan mukanya lah. Saudara tiga. Nggak kelihatan. Apa dong? Itu kan lebah yang udah masih basah. Masih besar. Basah. Oh basah. Bisa. Bisa. Bisa deh. Bisa lah. Masih basah. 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 Teteh. Kecil. Basah. Kecil. Basah nih. Teteh basah toh. Wah. Mana tadi? Mana nanya kemana? Apa? Dek. Kecil. Duduk yang manis makannya dong. Tadi kan udah sekali. Sekali. Tadang. Ayo bos. Tadang. Ayo. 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 Bagus. Ayo, ada. Dapat besar. Banyak. Banyak kali. Bisa dengan bibir itu.
manis. Apa? Nak? Plastik bekas wadah. Coba. Ada Gak ada.